Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv oc, nzuih gorngv cuotv hnyouv zaangh buangv nyei, fai gorngv oc, hnyouv zaangh buangv nzuih gorngv cuotv oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux nzuih gorngv cuotv hnyouv zaangh buangv, fai gorngv hnyouv zaangh buangv nyei nzuih gorngv cuotv, bun cing gorngv joux-joux gorngv nyei henh waac naaic mbuo zuqc ndaam-dorng. Joux-joux mbuo gorngv nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaic nor, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv naaiv gorngv oc, mbuo hnangv naaiv gunv mbuo nyei mbietc, hnangv naaiv gorngv mbuo nyei waac. Maaih i norm dorngx Ging-Sou oc, i kang Ging-Sou, Matv^tai Sou 12 zaang 33 mingh taux 37 yiemc, Lugaa Sou 6 zaang 43 mingh taux 45 yiemc, gorngv fih hnangv deix nyei, mv baac maaih deix mv nangc fih hnangv hnangv. Liuz yie doqc i kang Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mangc jienv yie doqc. Mv baac mbuo nyei m'zing laic wuov, mbuo mangc Meiv-Guoqv waac nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei. Liuz yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Matv^tai Sou 12 zaang 33 mingh taux 37 yiemc. Mv deix Ging-Sou nor, mbuo zanc-zanc doqc maqc nyei. Se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Lugaa Sou 6 zaang 43 taux 45 gorngv fih hnangv nyei. Mv baac maaih deix ganh nyungc dien hnangv. Ndiangx longx, ninh gorngv ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv, maiv benx nyei ndiangx yaac maiv ziangh longx nyei biouv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Mienh, ninh gorngv mienh maiv mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx biouv, yaac maiv mingh njimv mbiorqc gaeqv a'ngunc biouv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih se waaic. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, ziouc nzuih ziouc gorngv wuov nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo mangc cing. Ih hnoi hnangv loz-hnoi mbuo mienh gox gorngv nor, loz-hnoi mienh gorngv mbuo buatc mienh mv baac mv hiuv duqv hnyouv nor oc. Naaic se mv doix-diuc Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh nyei oc. Mbuo haih hiuv duqv mienh nyei hnyouv nyei, weic zuqc ninh mbuo gorngv cuotv nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc Ging-Sou oc. Ziouv aac, tov meih bun yie mbuo haih goux jienv yie mbuo gorngv nyei joux-joux waac, weic zuqc joux-joux waac yie mbuo gorngv nyei longx nyei waac fai goiv henh waac fai, yie mbuo mouz laanh mienh gorngv nyei yie mbuo zuqc ndaam-dorng. Weic naaiv tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih zipv, haih zaangh buangv, haih zien-zien nyei mbuoqc meih nyei waac, meih nyei zien leiz, meih nyei Ging-Sou, weic zuqc yie mbuo zaangh buangv haaix nyungc yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei nzuih gorngv cuotv wuov nyungc. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo zaangh buangv Ziouv nyei waac, bun maaih m'normh nyei mienh muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, yaac a'hneiv nyei ei jienv Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun yie mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun yie mbuo jorm hnyouv zipv Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo yie mbuo nyei m'normh, bun Singx Lingh dorh yie mbuo haiz yiem yie mbuo nyei m'normh, haih njiec daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, haih zaangh buangv yie mbuo nyei hnyouv, haih fioux yie mbuo nyei hnyouv, haih nzaaux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih cing-nzengc daaih. Weic naaic yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz oc. Mbuo hiuv duqv naaic mengh nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei waac zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc daaih. Mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou naaic mbuo buatc nqaengc nyei. Mbuo baamh mienh gorngv nyei waac naaic maiv maaih qaqv hnangv Tin-Hungh haih gorngv zeiz nor. Mv baac mbuo baamh mienh gorngv nyei waac yaac maaih qaqv nyei. Mbuo buatc oc, mv hnangv Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, mv baac maaih qaqv nyei. Mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo maaih qaqv haih orn mienh, maaih qaqv haih ceix mienh, maaih qaqv haih tengx mienh, fai maaih qaqv haih caeqv mienh, maaih qaqv haih hoic mienh, maaih qaqv haih zeix mienh. Solomon ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Cong-Mengh Waac 18 zaang 21 yiemc gorngv, nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. Mbuo buatc oc, hnangv paaiv sic jien nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hatc maaz bun mienh ziangh fai daic. M'dauh mienh zic duqv daic weic zuqc ninh zoux zuiz oc, ninh mbuo dorh mingh ding daic. M'dauh mienh mv zic duqv daic, bungx nqoi, maaih hatc maaz hnangv nor. Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Yiem Matv^tai Sou 12 zaang 36 naaiv, mienh waac faan daaih gorngv oc, henh waac. Janx nyei waac naaic benx kungx-waac. Ninh gorngv mv maaih faix fim, gorngv mv faix fim gorngv nyei waac, fai gorngv mv maaih jaax-zinh nyei waac, mv tengx duqv mienh nyei waac, mv zien nyei waac. Mbuo mienh waac gorngv heuc henh waac. Yesu gorngv taux kuv mienh nyei hnyouv caux waaic nyei mienh nyei hnyouv gorngv cuotv nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih gorngv cuotv wuov nyungc. Naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh nyei bun mbuo mangc taux yiem Matv^tai Sou 12 zaang 37 yiemc biux mengh nyei gorngv oc, mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh longc zoux cih cun ndorqc taux mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh longc mbuo gorngv nyei dingc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai mv maaih zuiz. Maaih leiz gorngv mangc gaax meih gorngv naaic zuiz fai mv zeiz zuiz. Yiem naaiv context oc, dongh Yesu gorngv deix waac naaiv mbuo buatc oc, Faa^laa^si Mienh gorngv Yesu, Yesu oc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Faa^laa^si Mienh gorngv Yesu longc mienv nyei lingc zunc mienv cuotv. Yiem Matv^tai Sou 12 zaang 24 yiemc. Wuov nzunc hnoi Yesu heuc ninh mbuo oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv Yesu liuz, Yesu hnangv nor gorngv ninh mbuo, Yesu gorngv, meih mbuo naaic ndui naang-doqc. Heuc ninh mbuo zoux naang-doqc nor oc. Mbuo nyei deic-bung nor mbuo mv nangc buatc naang-doqc yietc ndui yiem ndau. Mv baac yiem ganh norm deic-bung dongh ninh mbuo zaangc naang nyei mienh wuov, mbuo ninh mbuo zorqv naang daaih ndui-ndui yiem jienv ndau naang-doqc naaic. Ninh gorngv, meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Naang-doqc nyei buonv naaic haaix nyungc oc? Naang naaic mbuo buatc yiem Tin Deic Douh oc, mbuo buatc gorngv taux mienv nyei hungh. Meih mbuo naaic benx naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv sic? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv wuov nyungc aqv. Matv^tai Sou 12 zaang 34 yiemc. Naang-doqc nyei nzuih naaic buangv nzengc doc laengc nyei ndie orqc. Naaic mbuo hiuv duqv hnangv nor. Gorngv nyei eix leiz naaic, naang-doqc naaic ninh mbuo nyei nzuih buangv nzengc poison. Weic naaiv orqc, Faa^li^si Mienh ninh mbuo gorngv cuotv taux Yesu, biux mengh taux ninh mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc. Ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo mv ceng Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc gorngv naaic mienv zoux. Mbuo buatc taux ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo hnangv nor gorngv naaic weic zuqc mbuo nyei hnyouv zaangh buangv nzengc waaic nyei sic, weic zuqc mbuo naaic benx naang-doqc nyei buonv. Yiem dieh norm dorngx ninh gorngv meih mbuo nyei die naaic mienv nyei hungh, Saadaan. Ninh hnangv nor gorngv taux orqc. Yesu orqc cingx gorngv mbuox Faa^li^si Mienh, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siepv zuiz nyei hnoi, taux dingc zuiz nyei hnoi, mbuo gorngv nyei joux-joux henh waac naaic, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc mbuo gorngv nyei dingc mbuo. Yiem naaiv Matv^tai Sou 12 zaang 36 mingh taux 37 nor, maiv maaih haaix nyungc biux mengh baamh mienh nyei hnyouv ndongc ninh mbuo gorngv cuotv yiem ninh mbuo nzuih. Mv maaih haaix nyungc orqc, mv maaih haaix nyungc biux mengh taux laanh mienh nyei hnyouv, laanh mienh nyei juoqc setv fiem-fingx, ninh mbuo nyei maengc siang-yungz jiex daaih fai mv siang-yungz jiex daaih ndongc duqv ninh mbuo gorngv cuotv yiem ninh mbuo nzuih. Yesu cingx gorngv, se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx, maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv mv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv wuov nyungc ndiangx aqv. Loz-hnoi mienh gorngv mbuo hiuv duqv mienh mv baac mv hiuv duqv hnyouv. Yesu gorngv orqc, mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Mbuo buatc mienh gorngv nyei waac, zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv laanh mienh aqv. Naaic weic zuqc haaix nyungc? Yiem buangv hnyouv ninh mbuo zoux cuotv daaih, yiem ninh mbuo gorngv nyei, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Baamh mienh mv daan zuqc ndaam-dorng joux-joux waaic nyei waac ninh mbuo gorngv hnangv, mv baac joux-joux henh waac. Weic naaiv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem E^fe^so Sou 4 zaang 29 gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh, puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Ninh gorngv mbuox taux E^fe^so Zingh nyei mienh, Baulo ninh gorngv oc, heuc mv dungx bun mbuo nyei nzuih gorngv cuotv mv benx nyei waac, jaav nyei waac, henh mbienx nyei waac, zuiz nyei waac. Mv baac oix zuqc gorngv waac haih tengx mienh, dongh haih ceix mienh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc muangx nyei, dongh ninh mbuo haiz liuz haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim, muangx liuz bun ninh mbuo duqv longx. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec oc. Yaakopv ninh gorngv, mbietc oc, mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic. Maiv maaih, ninh gorngv maiv haih gunv maiv jienv, maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Yaakopv Sou 3 zaang 8 yiemc. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc mv dungx bun mbuo nyei nzuih gorngv cuotv mv benx nyei sic. Yaakopv gorngv mbuo nyei nzuih naaic gengh orqv haic nyei. Mbuo mbietc naaic gengh orqv haic, weic zuqc aqc duqv gunv, mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh gunv duqv. Maaih laengc daic nyei ndie buangv nzengc. Yaakopv hnangv naaiv gorngv oc. Yiem ganh yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei mbietc naaic diepv jienv deic nyuoqc nyei douz. Weic mbuo gorngv nyei waac naaic maaih jaax-zinh caux zuqc ndaam-dorng. Naaiv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gorngv nyei waac naaic maaih jaax-zinh yaac zuqc ndaam-dorng caux zuqc dingc weic mbuo gorngv nyei. Mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac, lengc jeiv nyei henh waac, dongh mv zien nyei waac, dongh mv tengx duqv nyei waac, mv faix fim gorngv cuotv dongh mv haih siou nzuonx nyei waac. Mbuo oix zuqc hoqc gunv goux mbuo nyei mbietc orqc. Hnangv nor haih gunv duqv mbietc naaic weic zuqc mbuo goux mbuo nyei hnyouv. Mbuo muangx longx naaiv benx ndie zorc taux mbuo nyei mbietc hnangv nor. Kungx bun Singx Lingh gunv hnyouv nyei mienh haih gunv duqv mbietc. Yaakopv ninh gorngv mbietc naaic orqv haic, mv maaih haaix dauh gunv duqv. Mv baac weic zuqc mbuo siang-sienx orqc, weic zuqc mbuo siang-yungz jiex daaih mbuo benx sienx Yesu mienh, kungx bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc nyei mienh haih gunv duqv mbietc hnangv. Mbuo oix zuqc hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, O Ziouv aac, tov gunv yie nyei nzuih hnangv zuov gaengh mienh zuov gaengh nor. Ninh dorh mbuo nyei nzuih beiv taux hnangv zuov gaengh nor. Mbuo buatc zuov gaengh naaic, zuqc maaih mienh zuov jienv wuov, gunv jienv gaengh. Tov goux jienv yie nyei nzuih meix nyei gaengh. Singx Nzung Sou 141 zaang 3 yiemc ninh gorngv, Ziouv aac, gunv jienv yie nyei nzuih hnangv mbuo buatc lungh ndiev zinh ndaangc loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev naaic, maaih mienh orqc, maaih baeng yiem jienv wuov gaengh, gunv jienv wuov gaengh, mv bun win-wangv bieqc daaih, mv bun maaih waaic sic cuotv daaih. Ninh gorngv tov Ziouv orqc, gunv jienv ninh nyei nzuih hnangv zuov gaengh mienh zuov jienv gaengh nor, goux jienv yie nyei nzuih meix nyei gaengh. Naaiv se gorngv mbuo mv zeiz haaix nor tov Tin-Hungh zanc-zanc nor, nduqc dangh hnangv mbuo mv daaih gorngv henh waac, gorngv hmuangv nyei waac, gorngv jaav nyei waac, gorngv waac daaih hoic mienh. Mv zeiz hnangv, mbuo doix-dekc taux Ging-Sou heuc mv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv mv benx nyei waac. Mv benx nyei waac naaic haaix nyungc mv zien nyei waac, haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, haaix nyungc benx orqv nyei sic naaic benx mv benx nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc naaic, zorqv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv nor, nduqc dangh hnangv mbuo haih gorngv naaic. Weic naaiv orqc, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux, ih hnoi yie dorh mbuo doqc ziex yiemc Ging-Sou. Ziex yiemc Ging-Sou nyei mbuo koi mv hingh mv baac mbuo muangx duqv mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac camv gorx yiem naaiv Ging-Sou, donv taux, nunz taux, kuinx taux, zorc taux mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyei mbietc. Yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem Loz-Ngaengc Waac, lengc jeiv yiem Cong-Mengh Sou. Jiez gorn yie doqc yiem E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc ninh gorngv, jiex yie gorngv mbuox mbuo, maiv dungx bun meih mbuo nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, yie gorngv deix waac naaiv longx nyei fai mv longx? Doix-dekc Ging-Sou fai mv doix-dekc? Haih tengx mienh fai mv haih tengx mienh? Dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo qiemx zuqc nyei, weic muangx nyei mienh duqv longx. Mv daan gorngv mbuo gorngv bun mienh dongh deix naaic ninh mbuo qiemx zuqc haiz nyei fai? Mv baac dongh ga'hlen haiz nyei mienh naaic ninh mbuo duqv haiz ninh duqv longx nyei fai? Fai haiz liuz ninh mbuo mv duqv longx orqc? Tin-Hungh nyei waac naaic se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh waac nor, ga'hlen haiz nyei mienh duqv longx nyei, ninh mbuo dorh mingh nzamc yaac duqv longx nyei. Mv baac cuotv liuz naaic camv nyei orqc. Zorqv benx waac-huv fai oc, henh waac fai nor, mienh haiz nyei mienh mv duqv longx, dorh mingh nzamc yaac mv duqv longx, gorngv bun wuov deix yaac mv duqv longx. E^fe^so Sou da'feix zaang 25 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac, weic mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, sienx Yesu nyei mienh mv dungx gorngv-baeqc nduov doic, oix zuqc gorngv zien nyei waac, weic mbuo benx yietc norm sin, weic mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax, yie gorngv naaiv benx zien nyei fai benx jaav nyei oc? Weic zuqc mbuo yiem gorngv-baeqc lungh ndiev, mienv nyei hungh, gorngv-baeqc nyei gorn. Se daaih mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, naang-doqc nyei buonv. Weic zuqc se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo m'daaih oc, zuangv jienv oc, guei baamh gen, mbuo nyei buonv oc, mbuo daaih zoux waaic sic, mbuo daaih gorngv-baeqc hungh hec nyei, mv gorngv zien. Liuz hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo laanh caux laanh oix zuqc kungx gorngv zien nyei waac. Mv zeiz gorngv zien oc, kungx gorngv zien nyei waac. Mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo nyei jiu-baang oc, mouz laanh mienh ninh mbuo gorngv zien hnangv. Ninh mbuo mv gorngv huaangv yaac mv gorngv jaav, mv gorngv mbuox mienh taux mbuo nyei nza'hmien buonc zoux zuqc nyei, gorngv taux mienh zoux dorngc nyei, kungx gorngv zien hnangv nor daaih gorngv cuotv hnangv nor. Mbuo hnamv gaax mbuo jiu-baang ndongc haaix sung, hnamv gaax mbuo nyei maengc ndongc haaix sung, hnamv taux mbuo gorqv-zeic maengc ndongc haaix sung, se gorngv mbuo gorngv zien naaic. E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc gorngv, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Hnangv nor gorngv zien oc, longc Tin-Hungh hnamv gorngv zien, mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Gorngv zien nyei mienh oc, mbuo buatc fu'jueiv faix ninh mbuo gorngv-baeqc oc. Meih, ninh mbuo buatc ninh mbuo muoqv ga'naaiv kungx, haaix dauh muoqv kungx, wuov dauh nuqv wuov dauh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix nor, deix baav mbuo gorngv nyei waac oc, mbuo mv haih zuangv Tin-Hungh, mbuo mv gorngv zien. Mv baac se gorngv mbuo benx domh mienh nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu daaih lauh aqv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac hlo benx Tin-Hungh, ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh nyei mienh, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv gorngv zien leiz. Maaih deix naaic gorngv zien leiz bun taux mienh aqv, mun zuqc ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz. Mv baac mbuo gorngv zien leiz mbuox ninh mbuo heuc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaic mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo sai mbuox ninh mbuo. Naaic maaih eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo buatc ninh mbuo mingh dorngc jauv, ninh mbuo hungx jienv mingh deic nyuoqc nyei jauv, mbuo hnamv ninh mbuo naaic, mbuo gorngv, Ov, naaic meih mingh nyei jauv naaic mingh ndortv deic nyuoqc jauv, meih mv haih mingh naaic. Mbuo mingh tin-dorngh zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv mingh. Naaic mbuo gorngv zien leiz mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc haih hnangv nor gorngv. Mv zeiz gorngv mbuo nzauh jienv mienh nzorng mbuo, nzauh jienv mienh a'hneiv mbuo, mbuo mv oix gorngv naaic daaih bun mienh nzorng mbuo, qiex jiez mbuo. Mbuo bun mienh mv nzorng mbuo mv baac dorngc Tin-Hungh, mv haih hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc cong-mengh waac buangv nzengc gorngv taux, you know, kuinx taux mbuo, donv taux mbuo gorngv taux, you know, mbuo nyei nzuih nyei jauv, mbuo gorngv nyei jauv. Cong-mengh Waac 18 zaang 21 ninh gorngv, Nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. Ziux ninh gorngv nyei waac winh nzuonx bun ninh. Mbuo gorngv nyei waac naaic maaih qaqv maaih hatc maaz oc. Weic zuqc zoux haaix nyungc oc? Deix baav mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv gengh daix mienh oc, mv baac daix taux mienh nyei mengh oc. Mv zien nyei jauv meih gorngv waac-huv taux mienh nyei maengc, meih daix taux ninh mbuo nyei mengh, meih hoic taux ninh mbuo nyei mengh, meih jamv taux ninh mbuo nyei mengh. Naaic yaac fih hnangv nyei oc, meih gorngv nyei winh nzuonx bun meih, meih zuangx nyei meih siou. Mbuo mangc taux oc, yiem wuov Olympic oc, jiex daaih norm buoqc zaangc nor, maaih i norm deic-bung ninh mbuo benx win-wangv nyei deic-bung. Maaih norm deic-bung heuc India, maaih norm deic-bung heuc Pakistan. Mv deix i norm deic-bung naaiv ninh mbuo mv horpc doic benx win-wangv. Mv baac ninh mbuo saaix oc, i dauh ninh mbuo yietc zungv saaix, lungh ndiev mienh saaix nor, mv baac mv deix norm deic-bung naaiv ninh mbuo zoi wuov nyungc forng wuov, zoi nyungc cang. Liuz ninh mbuo zoi duqv go gorngv mv maaih haaix dauh zoi duqv forng ndongc naaic go. Pakistan nyei janx zoi go jiex. Liuz India nor gorngv India naaic ninh zoi duqv go haic, mv maaih haaix norm deic-bung ndongc duqv India nor, mv baac Pakistan zoi hingh ninh mbuo liuz. Yiem wuov zien-zien naaic nor ninh mbuo benx win-wangv nyei pou-tong naaic. Mv baac ninh mbuo juangc jienv zoi, juangc jienv gorngv waac, juangc jienv hnangv nor, ninh mbuo gorngv, liuz maaih dauh yiem India janx oc, ninh mbuo mbuoqc horngh gorx, ninh mbuo gorngv, Meih nyei dorn horpc zuqc hingh, mv baac ninh suei mingh, mbuo nyei win-wangv hingh. Naaic hnangv nor, maaih haaix nor hnamv? Ninh gorngv, O, naaic mv zeiz win-wangv lorqc. Naaic mbuo nyei muoz-doic aqv naaic. Zinh ndaangc naaic mbuo juangc jienv yiem wuov buoqv horngh, liuz maaih gapv-jaaix jiex daaih liuz, ih zanc ninh mbuo yiem ganh norm deic-bung hnangv naaic, mbuo daaih dongh wuov fingx mienh, dongh wuov setv mienh, mbuo nyei waac zungv aav lamh fih hnangv nyei oc. Naaic mbuo benx hmuangv doic nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz ziangh norm deic-bung ninh mbuo hungh, ninh mbuo cuotv daaih gorngv, O, gengh mbuoqc horngh haic. Funx daaih nor, pou-tong mienh funx, lungh ndiev mienh funx nor naaic, meih nyei win-wangv hingh meih nyei dorn. Mv baac meih corc hnangv nor gorngv, gorngv naaic mbuo benx hmuangv doic aqv naaic, zinh ndaangc naaic mbuo cuotv liuz gapv-jaaix naaic mbuo corc daaih dongh wuov fingx mienh. Mbuo zorng-zuqv zungv fih hnangv nyei, mbuo nyei ndopv zungv fih hnangv deix nyei. Weic zuqc yietc diuh gapv-jaaix liuz hnangv mbuo benx win-wangv hnangv, mv baac zien-zien naaic mbuo mv zeiz hnangv nor. Zinh ndaangc loz-hnoi ong-taaix naaic mbuo benx muoz-doic nyei. Gorngv nyei eix leiz mbuo buatc taux, zoux nyei yietc nyungc naaic mbuo buatc taux, deix baav ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo buatc taux naaiv dauh gux ninh hnangv nor gorngv cuotv daaih. Mbuo sienx Yesu mienh duqv goiv yienc nyei maengc nor, duqv goiv yienc nyei maengc naaic, yie gorngv nyei eix leiz naaic ninh buatc longx nyei sic yiem wuov dauh mienh nyei maengc. Cong-Mengh Waac 21 zaang 23 yiemc gorngv, haaix dauh goux ganh nyei nzuih caux mbietc, beu ganh maiv zuqc sic. Haaix dauh goux ganh nyei nzuih, goux ganh nyei mbietc oc, beu ganh nyei maengc mv zuqc buangh zuqc sic. Camv nyei oc, se gorngv mbuo mv gorngv, mbuo mv ko lo nor, camv nyei mbuo goux mbuo nyei maengc. Haaix dauh goux duqv ganh nyei nzuih, goux duqv ganh nyei mbietc, nzuih mbietc goux duqv ganh nyei hnyouv oc, beu ganh mv zuqc sic. Mbuo buatc mienh mv gorngv waac camv nyei mienh mv dorngc mienh ndongc haaix oc. Cong-Mengh Waac 16 zaang 24 gorngv, gorngv waac longx se hnangv mueiz-dorngh gaam nyei, bun hnyouv kuh yiem, sin yaac wangc siangx. Gorngv waac longx nor, mv gunv mienh buangh haaix nyungc kouv naanc sic, mv baac mbuo gorngv longx nyei mbuox mienh oc, ninh mbuo gengh haiz kuh yiem gorx, hnangv mueiz-dorngh nor gaam nyei, hnyouv haiz kuh yiem, sin yaac wangc siangx. Mienh buangh kouv naanc mbuo aengx jaa gorngv deix oc. Mv daan gorngv ninh mbuo kouv hnangv, ninh mbuo aengx zuqc hiev deix. Mv baac mv gunv gorngv mienh buangh ndongc haaix nyungc oc, yie haiz nyei maa lorqc gorngv, ziex nzunc ninh mv longx bueix jienv ndie-sai biauv, mv baac maaih hmuangv doic gorngv waac longx nyei bun ninh liuz, ninh haiz hnyouv sung nzengc, hnyouv longx nzengc, haiz hnyouv fingv nzengc daaih, bun ninh oix ziangh mingh wuov douc. Jangx jienv oc, mbuo gorngv waac longx naaic hnangv mueiz-dorngh gaam nyei, bun mienh hnyouv kuh yiem, sin yaac wangc siangx. Mienh butv baengc mbuo mv dungx gorngv, Ov, naaic nor meih hnangv nor hnangv nor loh, daaih hnangv nor hnangv nor aqv. Meih aengx gorngv jaa deix nor, ninh mbuo mv daan gorngv butv baengc diev hnangv, aengx maaih diuc nyungc diev caux jienv. Cong-Mengh Waac 12 zaang 18 yiemc ninh gorngv, mienh nzuih siepv gorngv waac hnangv nzuqc ndaauv baqv mienh, mv baac cong-mengh nyei mienh waac haih hnangv ndie zorc mienh. Naaiv mbuo buatc mbuo ganh nyei, mv daan gorngv Cong-Mengh 12 zaang 18 yiemc gorngv hnangv, mbuo mouz laanh mienh mbuo ganh duqv jiex mbuo yaac buatc jiex nyei. Nzuih siepv nyei mienh gorngv waac hnangv nzuqc baqv zuqc mienh nor, ninh mbuo mv hnamv taux gorngv ninh mbuo gorngv nyei naaic hnangv nor haih hoic zuqc mienh, fai gorngv ninh mbuo hnangv nor baqv zuqc mienh, hnangv nor mun zuqc mienh. Ninh mbuo oix gorngv, ninh mbuo qiex jiez daaih ninh mbuo daaih gorngv mi'aqv. Gorngv liuz ninh mbuo siou mv nzuonx aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, mv daan gorngv ninh mbuo nzuih mv siepv hnangv, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv ndie nor zorc mienh. Mbuo nyei waac se gorngv waac naaic maaih jaax-zinh. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac camv gorx donv nunz kuinx zorc taux mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyei mbietc, mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc gorngv mbuo gorngv siepv haic nor, mbuo zungv haiz nzengc yietc zungv sic. Mbuo gorngv dauh hnangv nzuqc nor baqv zuqc mienh. Nzuqc baqv zuqc, yie mv hiuv duqv mbuo, yie nzuqc mv baqv zuqc yie. Mv baac nqimv baqv zuqc yie, nqimv faix gorx zungv mangc mv buatc, baqv zuqc yie zungv nduqc wuov mun. Nzuqc baqv zuqc naaic mun gormx fungc aqv. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux nzuih siepv, mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv yietc zungv sic nzengc, mbuo gorngv nyei waac hnangv nzuqc ndaauv baqv zuqc mienh, mv zeiz nzuqc dorn oc, nzuqc ndaauv baqv zuqc mienh. Mbuo mangc domh nzuqc ndaauv mborqv jaax nzuqc nzopv zuqc mienh naaic haih daic nyei. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, jangx jienv oc, mbuo dorh mbuo nyei waac, dorh mbuo nyei nzuih gorngv waac hnangv ndie nor zorc mienh. Mienh buangh zuqc sic, buangh zuqc oc, fai oc, mienh maaih sic fai oc, mbuo dorh ndie daaih zorc. Gorngv waac hnangv benx ndie nor zorc mienh nyei sic. Cong-Mengh Waac 17 zaang 27 yiemc gorngv, haaix dauh haih nyienz duqv ninh nyei waac maaih wuonh zaang. Haih zanv duqv hnyouv nyei mienh se haih mengh baeqc nyei mienh. Mbuo mienh nyei fingx nor ganh nyungc nyei oc, mv baac Ging-Sou nyei waac ganh nyungc. Mbuo mienh fingx nor gorngv mienh gorngv doqc meih, meih dau dangh ninh mbuo naaic, meih guai nyei mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv naaic mv zeiz oc, naaic mv zeiz guai mienh. Guai nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh naaic, nyienz duqv ganh nyei waac. Wuov deix mienh maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh nyei mienh. Haih zanv duqv ninh mbuo hnyouv nyei mienh, wuov deix naaic mengh baeqc nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, dauh mienh zuqc mienh gorngv ninh mbuo doqc fai mv baac ninh mv dau, fai gorngv zuqc ninh mbuo auv, zuqc ninh mbuo nqox gorngv, baac mv buatc ninh mbuo dau, buatc ninh mbuo nyienz duqv nyei. Ging-Sou gorngv naaic maaih cong-mengh nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, corc meih dau hngongx nyei sic, meih daaih benx hngongx nyei mienh. Hnangv nor meih mv dau ninh mbuo sic, meih haih nyienz duqv naaic, Ging-Sou gorngv meih benx cong-mengh nyei mienh. So mbuo zuqc gunv mbuo nyei mbietc weic mbuo gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Cong-Mengh Waac 17 zaang 20 gorngv, hnyouv njuotv nyei mienh maiv haih duqv longx, gorngv-baeqc nyei mienh zungv zuqc zeqc naanc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, gorngv-baeqc nyei mienh zungv zuqc zeqc naanc. Weic naaic ndongc naaiv donv duqv ndongc naaiv hiev oc. Ging-Sou nyei waac donv taux mbuo nyei nzuih gorngv nyei jauv. Hnangv naaic oc, se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc mv zien, mv duqv gorngv jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih hiuv duqv haaix nyungc mv zien, fai gorngv meih aengx gorngv jienv mingh fai meih hiuv duqv mv zien, meih aengx gorngv-baeqc nduov mienh, meih aengx gorngv nduov mienh, meih zungv ndongc haaix buangh zuqc zeqc naanc. Zorqv Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, mbuo biaux mv ndutv oc. Zuqc haaix nyungc zeqc naanc oc? Deix baav zuqc mienh hemx donx meih. Deix baav hnangv nor, meih mbuo gorngv zien nyei, zanc zanc nziouv zanc aengx nzuonx taux meih ganh. Ninh mbuo buatc meih mv gorngv zien nyei mienh, mv daan hoic zuqc meih ganh nyei maengc, hoic zuqc meih ganh nyei mbuox, hoic zuqc meih ganh nyei mengh sing. Cong-Mengh Waac 17 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, zoux orqv nyei mienh muangx mienh waaic mienh nyei nzuih gorngv. Gorngv-baeqc mienh muangx gorngv-baeqc mienh nyei waac. Mbuo buatc taux Cong-Mengh Waac gorngv daaih nqaengc gorngv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zoux waaic mienh nzengc oix muangx waaic nyei mienh gorngv nduov ninh mbuo. Gorngv-baeqc mienh yaac kungx oix muangx gorngv-baeqc nyei mienh. Corc mbuo mv gorngv-baeqc mienh, mbuo mv oix muangx mienh gorngv-baeqc oc. Maaih haaix dauh hiuv duqv wuov dauh mienh gorngv-baeqc ziex nzunc bun meih aqv, meih yaac oix caux ninh gorngv waac, caux ninh zoux doic oc. Corc meih zorqv duqv ninh i ziex nzunc gorngv-baeqc nduov meih nor, meih bungx hnyouv ninh naaic ndortv jienv njiec. Meih mv daan gorngv meih mv oix caux ninh zoux doic hnangv, meih oix simv jienv weic zuqc gorngv-baeqc mienh muangx gorngv-baeqc mienh nyei waac nor. Se daaih gorngv mun nyei mienh zoux mun mienh oc. Gorngv-baeqc nyei mienh yaac muangx gorngv-baeqc mienh nyei waac. So mbuo mv dungx muangx gorngv-baeqc mienh nyei waac. Naaiv donv taux mbuo nyei, heuc mbuo mienh gorngv-baeqc nduov mbuo mv dungx muangx taux naaic. Cong-Mengh Waac 16 zaang 27 mingh taux 28 ninh gorngv, maiv lamh longc nyei mienh daav za'eix zoux orqv sic. Ninh gorngv nyei waac hnangv douz ziqv mienh. Ninh gorngv nyei waac hnangv douz ziqv mienh. Buv longh buv dangv nyei mienh coqv mienh nzaeng jaax. Gorngv waac-huv nyei mienh hoic loz-gaeng doic nqoi. Mbuo hiuv duqv nyei, naaiv naaic nqaengc gorngv oc, mbuo mangc taux Cong-Mengh Waac njaaux taux mbuo oc. Mbuo buatc taux mienh waaic mienh oix daav za'eix oix cuoqv sic, cuotv sic zoux ziex nyungc nyei. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv jangx douz ziqv zuqc mienh nor oc. Laanh baav mienh naaic ninh mbuo daaih hnangv nor, gorngv waac naaic ninh mbuo daaih hnangv nor. Haaix jangx ninh mbuo gorngv waac daaih hnangv jangx douz zanc-zanc ziqv zuqc mbuo, jorm zuqc mbuo nyei, ninh mbuo koi ninh mbuo nzuih, ninh mbuo daaih haih zuqc mienh mun nor oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv waac daaih benx longx nyei sic. Ninh gorngv nyei waac hnangv douz nor ziqv mienh. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mun nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic oix mun mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ziqv zuqc mienh. Mv gunv sic fih hnangv nyei mv baac mbuo haih gorngv ganh nyungc nyei oc. Nor sic fih hnangv mv baac mbuo haih gorngv yiem longx nyei sic. Hnangv zaanv nor nyei, zaanv naaic ndaamv-jorqv wuom buangv oc. Mbuo haih gorngv norm zaanv naaic maaih ndaamv-wuom, fai gorngv norm zaanv naaic buangv ndaamv-buonc mi'aqv. Mbuo haih hnangv nor mangc. So mbuo buatc sic ziex nyungc naaic mbuo gorngv nyei lorqc, mbuo hnamv gaax, yie gorngv naaiv weic zuqc yie oix bun mbuo duqv longx fai yie gengh gorngv daaih ziqv mienh. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo oix bun mienh duqv longx nyei, gorngv daaih ziqv zuqc mienh yaac maaih lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv baac baac gorngv daaih ziqv mienh weic zuqc ninh mbuo oix ziqv mienh nyei nyungc mienh. Weic naaiv mv daan hnangv ninh gorngv taux gorngv oc, buov longh buov dangv nyei mienh naaic ninh mbuo coqv mienh nzaeng jaax. Nor jienv nyei naaiv mbuo buatc mbuo jiu-baang mienh zorngv mbuo haih goux jienv mbuo nyei nzuih, goux jienv mbuo nyei mbietc, goux jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv nyei waac mbuo mv zeiz coqv mienh nzaeng jaax, mbuo mv zeiz gorngv waac-huv daaih hoic loz-gaeng doic bun nqoi. Mv maaih haaix nyungc bun nqoi doic oc, ndongc duqv waac-huv nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih camv nyei mbuo longc ziex ziepc hnyangx ceix mbuo nyei doic, mv baac yietc nzunc waac-huv haih hoic mbuo nyei doic nyei. Naaiv naaic mbuo buatc taux camv nyei, mbuo buatc biouv naaic hnangv nor nyei. Maaih ziex nzunc mbuo jiu-baang mienh mbuo bun biouv daaih oc, maaih nyungc baav biouv naaic yie ganh nyanc hnangv. Yie nyanc mv hingh oc, nyanc gorx mv gunv maaih haaix zoux mv baac haih huv nyei. Nor zorqv mbuo buatc taux yietc norm huv meih mv mangc jienv ginv guangc nor oc, zoux douc yiem ga'hlen wuov deix huv nzengc caux jienv nyei. Mbuo zuqc zanc-zanc mangc jienv hnangv nor. Jangx jienv oc, Cong-Mengh Waac 16 zaang 27 taux 28 ninh hnangv nor donv taux mbuo. Cong-Mengh Waac da'10 zaang 19 gorngv, gorngv camv waac camv, simv maiv ndutv baamz zuiz nyei jauv, mv baac mienh guai mienh nyienz ganh nyei nzuih. Mv yiemc Ging-Sou njaaux taux yie camv gorngv, yie naaic yie gorngv waac camv nyei mienh, mingh taux naaic gorngv waac camv oc. Mv baac mbuo zuqc faix fim gorngv camv waac camv, simv maiv ndutv baamz zuiz nyei jauv. Mv baac mbuo buatc yietc ndau mienh dongh waac zoqc nyei mienh. Waac zoqc nyei mienh, Ging-Sou gorngv ninh mbuo maaih cong-mengh mienh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc, yaac mv maaih dauh hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc. Weic zuqc ninh mbuo gem jienv ninh mbuo cong-mengh, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc, yaac mv maaih dauh hiuv duqv ninh mbuo hiuv nyei haaix nyungc, ninh mbuo gem jienv ninh mbuo cong-mengh. Mv baac dongh mbuo koi nzuih nqoi nyei mienh oc, nor mienh hiuv duqv ga'naaiv hngongx, ga'naaiv waaic, fai maaih cong-mengh, fai mienh longx mienh, weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc nzuih gorngv cuotv wuov nyungc. Weic naaic oc, gorngv camv, waac camv, simv maiv ndutv baamz zuiz. Hnangv nor mbuo simv jienv mv gorngv waac camv nor, mbuo buatc taux mbuo nyei jien fouv, mbuo nyei hungh, ninh gorngv nqemh ninh gorngv waac camv haic, longx nyei hungh gorngv waac camv haic. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, cuotv liuz naaic naaic maiv dorngx gorngv taux ninh. Cong-Mengh Waac 15 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac zuoqv mienh qiex jiez. Naaiv mbuo buatc yaac i hmuangv lengc jeiv. Zorqv mbuo haih goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv mbuo nzuih nor, maaih laanh mienh qiex jiez nor, mbuo longc waac nongx deix dau oc. Nor mbuo mv qiex jiez. Mienh qiex jiez deix mbuo, mbuo aengx jaa qiex jiez deix, mbuo aengx gorngv deix cuoqv deix ninh mbuo oc. Mbuo aengx longc waac gauh ciouv deix gorngv ninh mbuo, ninh mbuo aengx longc gauh waac ciouv nor, i dauh qiex jiez nzengc mi'aqv. Cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh gorngv cuotv hngongx nyei waac. Haaix zanc nzaeng jaax nor mbuo hiuv duqv, se gorngv mienh hemx mbuo oc, kungx caux mbuo gorngv hnangv, mbuo aengx dau ninh mbuo oc. Ging-Sou daaih gorngv jienv benx hngongx nyei jauv. Weic zuqc naaic meih mv muangx yie, mv muangx meih oc. Weic zuqc meih oix zoux bun yie mun, yie oix zoux bun meih mun, meih oix gorngv daanh yie, yie oix gorngv daanh meih. Mbuo mv zeiz ei jienv Ging-Sou heuc mbuo longc mbuo nyei nzuih. Cong-Mengh Waac 26 zaang 25 yiemc taux 24 gorngv, mienh nzorng mienh yaac longc nzuih ganh nyungc gorngv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux zuqc gorngv mbuo mienh oc, mienh nzorng mienh yaac longc nzuih ganh nyungc gorngv. Yiem hnyouv ninh kungx nduov mienh hnangv. Hnyouv nzorng nyei oc, nzuih gorngv ganh nyungc nyei eix leiz hnangv nor. Ninh gorngv oc, O, kuh muangx yie waac, meih maiv dungx sienx ninh. Weic zuqc yiem ninh nyei hnyouv maiv maaih, ninh gorngv yiem ninh hnyouv maaih siec nyungc gamh nziev haic nyei sic. Yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc siec nyungc gamh nziev haic nyei sic oc. Yiem wuov gitv nyei cong-mengh naaic ninh mbuo gorngv naaic haaix nyungc. Ninh gorngv eix leiz naaic oc, mienh nzorng meih nyei mienh naaic, maaih camv nyei oc, yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo buangh zuqc meih fai naaic ninh mbuo gorngv waac kuh muangx gorx bun meih, heuc meih mv duqv sienx ninh mbuo oc. Ninh mbuo gorngv kuh muangx nyei waac naaic heuc meih mv duqv sienx ninh. Naaic ninh nzorng meih. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem ninh hnyouv ninh maaih siec nyungc gamh nziev nyei sic nor. Maaih orqv nyei jauv, maaih nzorng nyei jauv, maaih waaic nyei sic, maaih nouz nyei sic, fai mv hiuv duqv maaih haaix nyungc siec nyungc gamh nziev nyei sic. Mv baac maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv oix gorx meih, mv baac buatc meih gorngv duqv longx gorx. Mv baac zien-zien ninh mbuo mv oix meih, mv dungx muangx oc. Mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo nyei hnyouv hnangv nor mbuo nzuih gorngv cuotv. Naaiv naaic ninh gorngv taux yietc nyungc nyei, jangx jienv oc, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc nzuih gorngv cuotv wuov nyungc. Mv baac maaih mienh aeqv, hnyouv zaangh buangv waaic nyei sic, mv baac nzuih gorngv cuotv longx nyei sic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv laanh laanh mienh gorngv longx nyei sic mbuox meih naaic ninh mbuo hnyouv gengh zaangh buangv nzengc longx, mv zeiz oc. Deix baav ninh mbuo nyei hnyouv naaic nzorng gorx meih, ninh mbuo nyei hnyouv naaic buangv nzengc orqv sic, mv baac ninh mbuo nzuih gorngv longx nyei sic, gorngv waac gaam gorx, gorngv waac zieqv leiz gorx, gorngv waac nyei nor laic bun meih oix muangx gorx. Mv baac ninh mbuo hnyouv mv doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Mbuo yaac buatc taux i nyungc dorngc hnangv nor oc. Maaih nyungc baav mienh ninh mbuo hnyouv zaangh buangv, ninh mbuo nzuih gorngv cuotv aqv. Maaih nyungc baav naaic hnyouv buangv nzengc waaic sic, mv baac nzuih gorngv ganh nyungc yaac maaih hnangv nor nyei. Weic naaiv Singx Nzung Sou oc, Cong-Mengh Waac mbuo doqc mbuo naaiv hnangv gaux aqv. Mbuo mangc Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc gorngv, O Ziouv aah! Meih zoux yie nyei la'bieiv yaac zoux yie nyei, zoux zuoqc yie wuov dauh. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Sienx Yesu mienh daux gaux hnangv Ndaawitv Hungh daux gaux nor, yiem naaiv Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc naaic, Tov Ziouv oc, tov Ziouv bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei, nzuih gorngv cuotv yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux haaix dauh mangc? Ziux Ziouv mangc. Ziux Ziouv mangc haih zoux duqv horpc. Mv zeiz gorngv ziux mienh mangc oc. Maaih deix mienh gorngv naaic meih gorngv naaic horpc nyei lorqc, mv baac naaic mv horpc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv meih hnyouv nyei oc. Nzunc baav mbuo nzuih gorngv nyei yaauc gorx, mv baac mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nzuih oix zuqc doix-diuc ziux Ziouv mangc haih zoux duqv horpc. Naaiv benx mbuo nyei daux gaux waac. Naaiv benx Ndaawitv Hungh nyei daux gaux waac. Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc naaic. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Yaagorpc ninh gorngv, mbuo zuqc mv dungx zoux nzuih siepv. Yiem ganh yiemc Ging-Sou Cong-Mengh Waac gorngv zoux nzuih siepv bun mbuo zoux dorngc aqv. Maaih leiz gorngv mbuo longc qangx muangx deix oc, mbuo maaih i norm-norm, maaih yietc sung nzuih hnangv, mbuo zuqc muangx i gouv, gorngv yietc gouv nor horpc maah oc. Se gorngv mbuo i hmuangv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo muangx i gouv, mbuo gorngv yietc gouv nor, zoqc nyei maaih sic. Weic zuqc mbuo muangx taux mienh nyei hnyouv, muangx taux mienh nyei za'eix, mienh gorngv nyei sic, mbuo muangx nzengc. Yie ganh mv baac hnangv nor, yie maaih i norm-norm maaih sung nzuih mv baac yie gorngv i gouv muangx yietc gouv oc, caux nyei auv naaic. Nzunc baav yie mv bun ninh gorngv nzengc ninh nyei sic. Yie laaic duqv gorngv yie maaih za'eix, mienh yie gorngv liuz ninh gorngv, Yie zungv gaengh hnangv nor gorngv aqv, meih zungv haiz nzengc yie gorngv nyei waac. Wuov nzunc hiuv duqv gorngv yie zungv haiz nzengc ninh gorngv nyei waac liuz, yie dau maiv zuqc dongh ninh gorngv nyei waac. Yaagorpc hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou da'1 zaang 26 yiemc gorngv, haaix dauh funx ninh ganh, muangx longx yiemc Ging-Sou, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Weic zuqc hnyouv gunv nzuih naaic, maaih leiz gorngv gunv jienv hnyouv. Corc mbuo mv haih gunv jienv mbuo nyei nzuih, mv haih gunv jienv mbuo nyei zaangc yiem mbuo nyei hnyouv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic, meih gorngv meih sienx Tin-Hungh longx nyei nor, mv baac meih mv haih gunv jienv meih nzuih gorngv nyei waac nor, naaic meih nduov meih ganh hnangv. Meih mv zeiz sienx oc. Naaiv naaic jienv nyei, haaix nyungc meih zaangc buangv yiem meih hnyouv meih gorngv cuotv daaih. Maaih deix oc, meih zaangc orqv nyei sic mv baac meih nzuih gorngv ganh nyungc maaih nyei. Mv baac se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh oc, zorqv meih bun Tin-Hungh yienc meih maengc, zorc meih maengc, yiem buangv meih hnyouv, bun Singx Lingh gunv jienv meih hnyouv, meih gorngv nyei naaic horpc zuqc aengv taux naaic, horpc zuqc reflect taux naaic. Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv oc. Ko^lo^si Sou, Baulo ninh hnangv nor gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'4 zaang da'6 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh. Gorngv waac kuh muangx yungz mienh mv zeiz gorngv gorngv waac gaam daaih liuz yuoqc mienh, mv zeiz oc. Gorngv waac kuh muangx yungz mienh hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo se zoux nzauv. Nzauv naaic laapc huv nyei ga'naaiv. Yie mv hiuv duqv mbuo nyanc nyei nzauv hnangv nor, yie mv caamx oc, nyanc nzauv mv nzaaih aqv. Maaih dieh nzauv gaux aqv oc. Mv baac se gorngv mienh nyanc nzauv nzaaih nor, mbuo hnangv nor, mbuo nyanc yaac aax lai fai nyanc yaac aax ga'naaiv, mbuo zuqc hopv yaac aax wuom. Naaic mbuo haiz mv gunv gorngv ga'naaiv haiz kuv mv baac benx mv kuv mi'aqv, weic zuqc ba'laqc nzaaih jiex ndaangc mingh. Mv baac se gorngv ga'naaiv yaac aax nzauv mv maaih nor, nyanc yaac aax mv maaih mueix, yaac mv benx nyanc fih hnangv nyei. Nor mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo hnangv nor haih ziangh mbuo nyei maengc benx doix-dangc nyei maengc oc, benx nzauv oc, benx oix zuqc gorngv waac kuh muangx nyei, gorngv waac zieqv leiz nyei, mv baac hnangv nzauv an ga'naaiv maaih mueix nyei, mv ba'laqc nzaaih jiex ndaangc, yaac mv ba'laqc mv maaih mueix aqv, maaih mueix nyei nyungc. Wuov nzunc hnoi nor oc, mbuo haih dau duqv horpc dongh dauh dauh mienh naaic taux Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Yesu mienh naaic taux oc, mbuo dau longx nyei ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh en, mv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv, mbuo dau longx nyei ninh mbuo. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 15 zaang da'8 yiemc, Yesu gorngv, mv baac yiem nzuih cuotv nyei, se, ninh gorngv, mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv, bun mienh maaih uix. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih, dongh naaiv maaih uix. Maaih deix mienh ninh mbuo oix goux jienv ninh mbuo nyanc nyei, ninh gorngv nyanc naaiv nor maaih uix, nyanc wuov nor maaih uix. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac nzuih cuotv, nzuih gorngv cuotv nyei naaic yiem hnyouv nyei, dongh naaiv aqv maaih uix. Nyanc liuz ga'naaiv, maaih deix mienh gorngv nyanc ga'naaiv zeiz lorqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim mbuo nyanc nyei. Maaih ziex nyungc deix baav mbuo haih nyanc duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc tengx duqv mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo nyanc liuz bun mienh nyei sienx fim ndortv, maaih ziex nyungc mbuo nyanc liuz hoic mbuo ganh nor, mbuo mv dungx nyanc yaac yaauc nyei. Mbuo simv jienv naaic. Mv gunv gorngv mbuo duqv bungx nqoi, mv baac weic mbuo duqv bungx nqoi, mv baac mbuo mv duqv zoux daaih bun mienh haih ndorpc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem nzuih cuotv, weic zuqc yiem hnyouv cuotv daaih nyei, dongh naaic maaih uix. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc oc, maaih deix mienh nor faix fim gorngv mv nyanc ga'naaiv weic zuqc nqamh nziex maaih uix. Mv baac mv faix fim dongh ninh mbuo gorngv nyei, dongh gengh zien maaih uix wuov nyungc. Weic naaiv da'nyeic nyungc ih hnoi mbuo mangc taux oc, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc. Hnyouv zaangh, hnyouv zaangh nyei nzuih gorngv cuotv. Nzuih gorngv cuotv dongh hnyouv zaangh buangv nyei. Mv baac nzuih gorngv cuotv nyei naaic, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh mengh oc, Tin-Hungh oix longc mbuo ganh gorngv nyei waac dingc mbuo maaih zuiz fai mv maaih zuiz. Dingc mbuo zoux zuiz nyei, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic zuqc mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac naaic, mbuo zuqc ndaam-dorng. Mbuo hiuv duqv yiemc Ging-Sou nor, mbuo gengh zuqc faix fim gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Maaih deix mienh oc, Janx siou jienv ninh mbuo ga'naaiv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv mingh ndau poux. Mbuo buatc camv gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, janx-zaqc bieqc poux mingh nimc ga'naaiv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih ga'naaiv ziux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo nimc liuz Janx zorqv jienv ninh mbuo, ninh gorngv, O, yie mbuo mv zoux lorqc. Mv baac liuz dangh ninh mbuo koi mv deix ga'naaiv dauh fangx nangh daaih bun ninh mbuo mangc, mangc gaax meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor dapv, hnangv nor hnangv nor, bun ninh mbuo dorngx mingh aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh naaic ninh siou jienv nyungc-nyungc mbuo gorngv nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei joux-joux henh waac, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Yiem Yesu nyei ziangh hoc naaic, Faa^laa^si Mienh naaic gorngv ninh mbuo, mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv Yesu oc, gorngv doqc Yesu. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo gorngv naaic mienv zoux. Weic ninh mbuo doix-dekc Yesu, ninh mbuo hnyouv ngaengc zien leiz, ninh mbuo gorngv hoic Yesu, gorngv jaaiv jauv taux Yesu, gorngv henh waac, mv zien nyei waac, gorngv waac doix-dekc Yesu caux Yesu nyei sai-gorx mbuo. Yesu mbuox ninh mbuo oc, meih mbuo gorngv nyei joux-joux waac mbuo zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic oc, mbuo gorngv nyei waac joux-joux yaac daaih fih hnangv nyei. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 43 taux 45, Yesu gorngv, ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv, maiv benx nyei ndiangx maiv ziangh longx nyei biouv. Ninh dorh mbuo gorngv nyei waac daaih beiv taux ndiangx, beiv taux biouv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se longx fai mv longx. Mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx se dongh haaix nyungc aqv. Mbuo buatc taux m'zungh biouv naaic, o, biouv-ndiangx, mv baac mv maaih norm biouv naaic hnangv nor. Fai gorngv biouv gitv gormx fungc aqv. Mbuo gorngv, o, m'zungh biouv naaic gengh longx gormx fungc aqv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac longx nyei. Mienh waaic mienh siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Yesu dorh ndiangx daaih porv mengh ninh gorngv nyei eix leiz oc. Mbuo hiuv duqv ndiangx longx fai mv longx naaic weic ninh nyei biouv. Mbuo hiuv duqv mienh weic zuqc ninh gorngv nyei waac. Loz-hnoi mbuo mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo haiz jiex ninh mbuo mienh gorngv oc, mbuo haiz dongh loz-hnoi mienh gorngv oc, mbuo mv haih hiuv mienh nyei hnyouv lorqc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo mv haih hiuv mienh nyei hnyouv. Buatc mienh mv baac mv buatc hnyouv. Yie loc haiz gox baan mienh gorngv nyei oc, mv baac yie hiuv duqv ninh mbuo mv doqc Ging-Sou liuz, yie daaih mv oix dorh norm ziangh hoc daaih jaiv fai zorc ninh mbuo. Weic zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv doqc Ging-Sou liuz, ninh mbuo zuotc jienv ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv fai zuotc jienv ninh mbuo gux ninh mbuo ong gorngv. Liuz ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, mbuo buatc mienh mv baac mv buatc hnyouv lorqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Liuz nor, mienh nzunc baav naaic ninh mbuo gorngv dorngc wuov zanc naaic, mbuo mv oix dorh jienv norm ziangh hoc daaih zorc ninh mbuo lorqc. Mv baac zien sic nor, se gorngv mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnyouv nyei. Zien sic hnangv nor, mbuo zueiz jienv ndau, haiz mienh gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv lorqc, mv baac haiz ninh mbuo gorngv taux zueiz jienv ndau, ceng taux naaiv ceng taux wuov fai ceng taux ninh mbuo zoux orqv nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic haaix nyungc mienh mi'aqv. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic mbuo haaix nyungc mienh mi'aqv. Mv daan mbuo haih hiuv duqv ninh mbuo hnangv, mbuo yaac hiuv duqv dongh ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix setv mienh. Hnangv Yesu gorngv nor, buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Ninh gorngv, meih gorngv nyei waac hnangv biouv hiuv duqv, mbuo buatc biouv hiuv duqv biouv-ndiangx nor, mbuo baamh mienh naaic hnangv nor, kuv mienh nyei hnyouv siou buangv longx nyei ga'naaiv. Mbuo buatc ninh mbuo gorngv cuotv daaih oc, mv zeiz gorngv buatc nzunc nyei, buatc nzunc gorngv waac gaam, buatc nzunc gorngv waac yuoqc, buatc nzunc gorngv waac daaih bun meih a'hneiv fai buatc nzunc daaih gorngv waac nduov meih naaic, meih haih zuqc nduov maaih lorqc. Mv baac mv laanh mienh nor, meih buatc lauh aqv oc, meih buatc guenx aqv, meih buatc caamx, meih buatc ninh nyei juoqc setv, buatc ninh nyei fiem-fingx, hnangv nor meih hiuv duqv nyei, hiuv duqv ninh hnyouv nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo mv buatc mienh buatc hnyouv oc, weic zuqc mbuo buatc ninh gorngv nyei sic, waac zoux nyei sic naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Yesu ganh gorngv oc, ninh gorngv jienv mengh nyei, bun mbuo hiuv duqv naaiv mengh nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Buatc mienh gorngv nyei waac, buatc mienh zoux nyei sic, hiuv duqv nyungc mienh dongh haaix nyungc mienh aqv. Meih haih nduov yietc nzunc i nzunc nyei lorqc, mv baac meih mv haih nduov lauh, weic zuqc meih dongh wuov setv mienh nor, zaih dangh nziouv zanc meih daaih gorngv benx guenx hnangv nor mi'aqv. Kuv mienh nyei hnyouv naaic siou hnangv nor. Weic naaiv hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Hnangv nor mbuo muangx gaax ninh mbuo gorngv oc. Mbuo zueiz jienv ndau hnangv mbuo mingh cing-jaa yinh fai mingh buangh zuqc mienh fai mbuo zueiz jienv ndau muangx ninh mbuo gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo dongh haaix setv haaix nzangc mienh aqv. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, hiuv duqv gorngv ninh mbuo ceng-hlo, hiuv duqv ninh mbuo ceng ninh mbuo maaih nyei, fai ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en, mbuo hiuv duqv nzengc ninh mbuo dongh haaix setv mienh. Yesu heuc Faa^laa^si Mienh zoux naang-doqc buonv nor. Maaih deix mienh mbuo gorngv mbuo gorngv longx nyei, mbuo mienh gorngv naaic gorngv doqc mienh. Yesu gorngv mbuo naaic benx naang-doqc nyei buonv, mbuo naaic benx mienv nyei buonv oc. Meih mbuo m'nduih naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih gorngv cuotv haaix nyungc. Naang-doqc naaic ninh mbuo nyorqv mienh daic oc. Naang-doqc nyei gong naaic nyorqv mienh daic. Ninh mbuo gong naaic hnangv nor, ninh mbuo nyorqv mienh daaih daic ziangx ninh mbuo ngaatc nyungc naaiv oc. Faa^laa^si Mienh naaic, naaiv Zoux haaix nyungc Yesu heuc ninh mbuo zoux naang-doqc oc? Faa^li^si Mienh naaic funx ninh mbuo zoux kuv mienh. Ninh mbuo hnangv nor, Faa^li^si Mienh ninh mbuo funx ninh mbuo ganh zoux kuv mienh. Ninh mbuo oix fongc horc mienh nor, ninh mbuo zoux mbui daaih oc. Zoux mbui lorz bun mienh mangc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Youh ndau ninh mbuo zuov jienv lui-ndaauv mingh cing-jaa yinh, ninh mbuo zueiz hlang nyei dorngx, zueiz mengh dauh longx nyei dorngx, bun mienh gorngv naaic ninh mbuo benx kuv mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, butv-zoih mienh, benx nyei mienh, maaih mengh hoc nyei mienh. Faa^li^si naaic, ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo funx ninh mbuo dongh nyungc mienh. Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic beiv hnangv oc, ninh gorngv beiv hnangv kuv mienh. Ninh mbuo zoux sic naaic beiv hnangv kuv mienh nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo orqv, ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo waaic. Weic zuqc ninh mbuo njaaux nyei jaav leiz, ninh mbuo hoic Yesu, ninh mbuo nduov mienh. Ih jaax yaac maaih mienh hnangv nor oc, ninh mbuo, mbuo haiz taux maaih mienh camv nyei sienx Yesu mienh, maaih camv nyei ganh nyei m'zing oc. Mbuo mienh waac gorngv, ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx. Hnangv Yesu gorngv nor, ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, mv baac oix tengx mienh ban la'fapv. Ganh maaih nqanx nqaiv fapv jienv gu'kuotv, ninh mbuo gorngv oc, mv baac liuz oix gorngv taux mienh nyei zueiz. Naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux ninh gorngv Faa^li^si Mienh ih jaax hnangv nor, mbuo haiz mienh camv gorx maaih mienh gorngv ninh mbuo nuqv taux nqemh taux dorh jiu-baang mienh zoux naaiv zoux wuov fai gorngv maanc toic ninh mbuo ganh gorqv-zeic maengc. Ninh mbuo gorqv-zeic maengc mv oix ei Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo oix nuqv taux mienh daaih dorh jaiv sin. Yie mbuo mv oix sienx Yesu weic zuqc mv deix mienh, weic zuqc mv deix mienh. Mbuo jangx jienv oc, yie loc gorngv taux, se gorngv mbuo nuqv mienh nor, nzunc baav yie douc kuv fienx, yie hnangv nor, yie mv zeiz nuqv mbuo, yie buatc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo nuqv mienh i norm buoz-ndoqv nor, mbuo norm buoz-ndoqv nuqv zuqc mienh, norm buoz-ndoqv nuqv zuqc mienh. Mv baac mbuo hnamv taux maaih ziex norm nuqv zuqc mbuo ganh oc. Buo norm. I norm nuqv zuqc mienh, buo norm nuqv zuqc mbuo ganh. So mbuo jangx jienv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv. Ih jaax hnoi naaic camv yie mbuo nuqv taux gorngv, yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo mingh norm jiu-baang lorqc, mv baac weic zuqc mv dauh, weic zuqc mv dauh. Hnangv nor mbuo zuqc zaah mangc gaax, Faa^li^si mv jauv mienh aah, gorngv oc, ninh mbuo gorngv nyei caux ziangh nyei naaic mv doix-diuc. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic beih zaangc fai ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo ganh nyungc nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic ganh nyungc nyei. Weic hnyouv waaic nzuih gorngv cuotv naaic mv haih longx nyei sic. Weic naaiv mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo ganh naaic mienv zoux haah. Yesu zorc m'zing maengh mienh, ninh mbuo oix ndiqv ninh mbuo cuotv dorngx mingh, ninh mbuo hoic m'buonc mienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, nzuih gorngv longx. Deix baav hnangv yie gorngv, nzuih gorngv longx nyei doix-dekc taux hnyouv oc. Hnyouv waaic mv baac nzuih gorngv longx naaic maaih mienh maaih nyungc nyei. Nzuih gaam nyei oc, gorngv hnangv nor maaih nyei. Mv baac mv haih gorngv duqv ndongc haaix lauh, zaih dangh nziouv zanc aengx cuotv ninh mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo gorngv nyei waac yiem hnyouv cuotv. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei. Weic mbuo gorngv nyei, mbuo oix zuqc dingc fai mv dingc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv oc. Yesu gorngv nyei se hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv oc. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac yiem mbuo sienx liuz Yesu mingh wuov douc oc, mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo gorngv nyei waac nyei. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim dongh mbuo gorngv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv oc, ninh mbuo mv deix, Yesu gorngv naaic se mv zeiz gorngv oc, se gorngv meih gorngv duqv zuqc nor, meih mv zuqc, meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih gorngv duqv zuqc nor daaih, meih mv zuqc dingc, mv zeiz lorqc. Mbuo mv zuqc dingc zuiz naaic weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, weic mbuo sienx kaux Yesu. Mv baac zorngv mbuo zuqc dingc dongh mbuo zoux dorngc nyei naaic, mbuo zuqc mborqv njaaux nyei hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor. Mbuo fu'jueiv zoux dorngc naaic, mbuo zuqc mborqv njaaux, mv baac ninh corc benx mbuo nyei naamh nyouz, benx mbuo nyei fu'jueiv nyei. Duqv Yesu njoux nyei mienh, duqv siang-hnyouv, duqv siang-nzuih, duqv siang-ziangh maengc, duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh gunv jienv, liuz mbuo zuqc faix fim dongh mbuo gorngv nyei. Yesu gorngv nyei waac naaic bun mbuo jangx jienv oix zuqc faix fim mbuo gorngv nyei, oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv. Cong-Mengh Waac 4 zaang 23 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Oix zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, mv zeiz gorngv goux nzuih hnangv, oix zuqc goux hnyouv. Mbuo zuqc dorh longx nyei sic dapv mbuo nyei hnyouv, dorh Tin-Hungh waac dapv nyei hnyouv. Liuz mbuo buatc hiuv duqv gorngv faix fim nyei goux longx mbuo nyei hnyouv, ziangh maengc nyei gorn naaic yiem hnyouv cuotv daaih. Haaix nyungc yiem hnyouv nzuih cuotv daaih, nzuih gorngv cuotv daaih. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv, nzaaux mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei hnyouv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Sienx Yesu mienh mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa caux Tin-Hungh maaih jiu tong, jaa bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, mbuo jaa muangx Ging-Sou nyei waac, jaa dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanx jienv zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo jaa haih mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo jaa haih goux jienv mbuo nyei hnyouv, jaa haih goux jienv mbuo nyei nzuih oc. Mbuo hiuv duqv gorngv, yie gorngv naaiv oc, yie gorngv naaiv mv gunv gorngv mienh mv hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Yie zoux naaiv mv bun gorngv maiv dauh buatc, Tin-Hungh buatc nyei. Mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor. Ih hnoi oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo jangx jienv hnangv cong-mengh waac gorngv nor, haaix dauh goux duqv nyei mbietc, goux ninh nyei maengc. Hnangv cong-mengh waac gorngv nor, gorngv waac longx nyei hnangv mueiz-dorngh nor gaam, bun mienh hnyouv kuh yiem, bun mienh wangc siangx. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo nyei nzuih naaic siepv gorngv siepv hnangv nzuqc ndaauv baqv zuqc mienh. Mv baac mbuo goux jienv mbuo nyei nzuih nor, mbuo nyei waac naaic hnangv zorc mienh. Cong-mengh waac yaac gorngv jienv camv nyei taux oc, mbuo camv nyei, se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo nyei nzuih naaic mbuo simv ndutv baamz zuiz. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, cuotv liuz bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei mbietc, mbuo nyei mbietc naaic orqv haic, diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz, mbuo mv haih gunv. Weic zuqc gorngv mbuo mv faix fim, mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv nduqc dangv hnangv, mienh naaic mv jaav hnangv, mbuo haih gorngv kuangv mi'aqv, gorngv jaav mi'aqv. Se gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaic oc, mbuo hnangv nor faix fim. Hnangv naaic mbuo hnangv nor goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv mbuo nyei nzuih. Hnangv naaic se gorngv mbuo gorngv nyei mienh hiuv duqv nzengc nor, mbuo hnangv nor. Hnangv gorngv loz-hnoi mienh gorngv oc, mbuo buatc mienh mv buatc hnyouv. Yesu gorngv zeiz hnangv nor, Yesu gorngv oc, mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx se hnangv nor. Mbuo buatc dauh mienh gorngv nyei waac, zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic haaix setv mienh, haaix nzangc mienh mi'aqv. Mv hnangv loz-hnoi gorngv mv buatc hnyouv hnangv. Mienh nyei hnyouv naaic nduov bingx mv mbueiz oc. Weic zuqc yie haaix nyungc zaangh buangv hnyouv nzuih gorngv cuotv mi'aqv. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor aqv. Se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx, ndiangx mv benx nyei ndiangx naaic mv haih ziangh longx nyei biouv. Weic naaiv mbuo buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv nyungc ndiangx. Mbuo nyei biouv, mbuo nyei ndiangx hnangv haaix nor? Mienh buatc mbuo nyei biouv hnangv haaix nor? Buatc mbuo nyei ndiangx hnangv haaix nor? Buatc mbuo gorngv nyei waac, buatc mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Yesu gorngv oc, mbuo haih hiuv duqv mienh weic zuqc ninh mbuo gorngv caux ninh mbuo zoux nyei sic. Weic mbuo gorngv caux mbuo zoux nyei sic biux mengh taux mbuo nyei hnyouv zaangh buangv nyei haaix nyungc. Maaih mienh nzuih mv gorngv, zaangh buangv waaic nyei sic maaih nyei. Mv baac maaih mienh camv nyei zaangh longx nyei sic, nzuih gorngv cuotv longx nyei sic. Yesu gorngv nyei se oc, mbuo zuqc ziangh doix-diuc nyei maengc, ziangh doix Ging-Sou nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo zuqc gorngv doix Ging-Sou, gorngv ei Ging-Sou. Baamh mienh gorngv oc, mbuo haiz taux mienh gorngv, O, dauh mienh naaic hnyouv longx haic. Yie haiz mienh hnangv gorngv, Dauh mienh hnyouv longx haic. Mv baac ei Ging-Sou gorngv nor, se gorngv meih hnyouv longx, hnyouv longx nyei mienh oc, hnyouv longx nyei mienh maiv haih gorngv fai maiv haih zoux doix-dekc longx nyei Ziouv nyei waac. Meih maiv haih zoux doix-dekc Tin-Hungh liuz benx hnyouv longx nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc zaangh buangv yiem hnyouv, mbuo gorngv cuotv, mbuo zoux sic. Se gorngv mbuo benx hnyouv longx nyei mienh nor, mbuo zuqc ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac. Weic zuqc ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv ziangh biouv longx nyei ndiangx naaic, mbuo mv haih gorngv naaic benx ndiangx longx nyei. So hnangv nor mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, hnangv yie gorngv lorqc, mv norm hoc-dauh naaiv oc, jienv nyei bun taux mbuo, zuqc taux mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix. Mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc. Liuz mangc gaax Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh yienc mbuo ganh nyei maengc, yienc mbuo nyei hnyouv bun mbuo gorngv, mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo hiuv duqv joux-joux waac mbuo gorngv nyei mbuo ganh ndaam-dorng. Mbuo i hmuangv naaic maaih sic nyei, mbuo hnamv daaih. Maaih mv baac zoqc njiec camv gormx fungc aqv. Yiem jiu-baang naaic maaih sic nyei, maaih mv baac zoqc njiec camv gormx weic zuqc mbuo gorngv nyei waac mbuo hiuv duqv mbuo ndaam-dorng nyei, mbuo gorngv zien nyei waac, gorngv waac daaih yungz mienh nyei waac, gorngv zien nyei waac, gorngv tengx mienh muangx duqv longx nyei waac. Mbuo haih nyienz mbuo nyei nzuih mv gorngv dongh mv benx nyei waac. Mbuo hnamv taux naaic oc, se gorngv mbuo haih ei jienv ih hnoi hoc-dauh, ei jienv ih hnoi Ging-Sou hoc, mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc yienc nzengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei en gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo baamh mienh yietc nyungc fingx dongh haih gorngv waac jiu tong. Hnangv Yaakopv gorngv nor, yie mbuo haih longc yie mbuo nzuih ceng Ziouv. Yie mbuo mv horpc zuqc longc nzuih zioux mienh. Yie mbuo nzuih, yie mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei wuom zungv haih zorpc, ndaaih caux wuov wuom zungv haih zorpc. Yie mbuo nzuih mv dungx bun gorngv haih gorngv daaih ceng Ziouv yietc dangh, gorngv daaih hemx mienh yietc dangh, gorngv zien yietc dangh, gorngv jaav yietc dangh. Yie mbuo mv horpc zuqc benx dongh nyungc nzuih. Mv baac jiez gorn bun yie mbuo haih zorc, bun Singx Lingh haih zorc yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei hnamv nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc zaangh buangv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo gorngv cuotv hnangv nor bun Ziouv nyei waac buangv yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv. Weic naaic bun yie mbuo gorngv cuotv nyei ei jienv Ziouv nyei waac gorngv, ei jienv Ziouv nyei waac eix leiz gorngv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Tov Ziouv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Goux jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo gorngv nyei, bun yie mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix. Mv zeiz horpc mienh nyei, mv baac horpc Ziouv nyei. Hnangv naaic yie mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, weic naaic tov Ziouv njaaux yie mbuo Ziouv nyei waac ih hnoi oc. Zaangc Diex, yie mbuo yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo gengh nzuih jaaix nyei mienh. Yie mbuo mienh nyei fingx gorngv nzuih jaaix, gengh haih zanv nzuih yaac haih gengh gunv duqv ninh mbuo nzuih. Laengz zingh Ziouv bun ninh mbuo maaih cong-mengh hnangv naaic. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo nzuih gengh zaanc, nzuih yaac gengh liangv, nzuih yaac gengh mv haih gunv duqv, mv haih zanv duqv. Weic naaic tov Ziouv bun ninh mbuo haih kauv ninh mbuo ganh nyei maengc, kauv ninh mbuo ganh hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih zaah liuz ninh mbuo ganh nyei maengc, bun naaiv yiem naaiv mingh wuov douc bun ninh mbuo haih goux jienv ninh mbuo nyei hnyouv, weic ninh mbuo haih goux jienv ninh mbuo nzuih. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, weic zuqc haih goux jienv ninh mbuo nyei hnyouv, goux jienv ninh mbuo nzuih, mv daan tengx duqv ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, tengx duqv ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc, tengx duqv jiu-baang nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.